Edrych a hyn. Llyn Trawsfynydd, yng Ngogledd Cymru. Mae'n edrych yn lyflu heddiw. Mae'n gweddo fawr. Tua 4 kilometr, dwi'n meddwl. Ac mae'n gynnes heddiw, dwi'n gwybod oherwydd o'n i'n nofio mewn gronfa'n De Gymru. Bore ddoe. Oedd o'n agos i 18 Celsius. Felly, gobeithio fath fydd hyn yr un beth. Yr unig broblem sydd efo nofio draws Trawsfynydd, di'r ein. Nuclear reactors. Dyn ni ddim yn gweithio rhywun, gafodd ei troi ffwrdd yn 1991, ond estalwm, roedd y dŵr yn y llyn yma yn cael ei ddefnyddio I gadw'r reactors yma yn oer. Cobeithio pan dwi'n dod allan o Llyn Trawsfynydd, byddai dal efo 5 mis yn lle 6 ac yn disgleirio fel ready break kid. A hefyd, pan dwi, gobeithio wrth I fi gorffen nofio ar draws Llyn Trawsfynydd, bydda I y berson gynta erioed I wedi nofio draws Llyn Trawsfynydd. Yn official, mae bobl wedi nofio fo heb cyniatad. Ond os fedra I wneud o, gobeithio, na I, os mae'r tywydd yn braf, fi fydda'r berson gynta I wneud hynny. Great.